tento naq tat-usaaq, porque naq latzlooqat sa' rochoch aana' aayuwa' moko usa taawek po'. Maajun wulaj taanaw li usaak, maajun wulaj tatwakliiq, ma yookex xwab'inkil? Sa' li ch'a'ajkilal b'an nokoo'el, nokoo'usa. Ma yookex xwab'inkil? Maajun na'el sa' usilal. Ma toj sa sa' eech'ool? Pero wank qe laa'o ink'a' naqataw ru, hasta wank anaqwan, a'an naq wank xyiib' rochoch li hib'ej, ha', pero wilaq wi' chik ru qana'chinal. Wilaq wi' li wayib'aj mama' chi re wochoch. Maa'ani nawaj nawil chi re wochoch. Xutaanal nakaye wa'. Kokinqilal ta jo' naxye. Naq sa' aach'ool naq wi ta ink'a' xatraaltina xatraalina chaq laa suegr ma xaye raj junaq chaab'il ochoch. Naq sa' aach'ool laat uj ix xatraalina laa po'rena' wi raj ink'a' xatraatina chaq moko xayal ta raj aawochoch. Toj wankat raj anaqwan chi rub'eetal. B'antiox b'an li usilal yookeb' xb'aanunkil us ta sa' josq'il us.